Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты клуб Къостайы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд ирон адӕмы ӕнӕхуысгӕ цырагъ Хетӕджы фырты номарӕн мадзал Къоста Ирыстоны хур. Стӕм ирон лӕг разындзӕнис Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ зонгӕ чи нӕу, фӕлӕ Къостайы ном ӕрвылхатт дӕр кӕй ӕрбамбырд кӕны, уыдонмӕ цымыдис ӕвзӕрын кӕны ирон адӕмы генийы царды алы уысм дӕр. Фӕстаг дӕсгай азты Къостайыл цы ныхас цӕуы, уым цӕуы ӕрмӕстдӕр диссаджы ныхӕстӕ йӕ ирон фӕндырыл. Уыцы гыццыл чиныг алцӕмӕй дӕр йедзаг у. Алы бон дӕр кӕсӕд дӕр дзы дуне ногдзинӕдтӕ гуыры. Ӕмӕ йӕм дуне сӕ хъус ӕрдардтой ӕмӕ кӕдзӕнӕ хъӕуы бирӕтӕ загътой, Къоста кӕмӕн иу адӕм, хуымӕтӕг адӕм не сты. Къоста кӕмӕн иу адӕм, фидар, хъӕзныг адӕм сты. Лобӕ. Куыддӕр оцы дзырд фехъусӕм, афтӕ нӕ цӕстытыл ауайы Къосто. Нӕхи Къосто. Йӕ фӕстаг бонтӕ уым арвысто, ныгӕнгӕ дӕр ӕй уым бакодтой Леоны цур. Фӕстӕдӕр ирон ӕхсӕнад сӕ тыхтӕ баиу кодтой ӕмӕ Къостойы ӕд чырын раластой Дзӕуджыхъӕумӕ, ирон аргъуанмӕ. Лобӕ мохӕй кӕд дард у, уӕддӕр ын рагӕй нырмӕ дӕр фидар бастдзинӕдтӕ ис Ирыстонимӕ. Ирыстон лобӕйӕгтӕн у сӕ райгуырӕн фыдыбӕстӕ, ӕмӕ йын хистӕрӕй-кӕстӕрӕй кӕддӕриддӕр кӕнынц фарны лӕггад. Абоны Хуссар Ир аразы стыр бастдзинӕдтӕ Лобӕимӕ. Нӕ университет арӕх вӕййы Лобӕйы. Нӕ ректор архайы ууыл, цӕмӕй Лобӕйы фӕсивӕд махмӕ цӕуой ахуыр кӕнынмӕ. Лобӕ ирон адӕм рагӕй хонынц Къостайы дыккаг райгуырӕн хъӕу. Къостайы номыл Лобӕйы ис скъола, уынг, ис ын цырт, цырт дзы ис Леонӕн дӕр, ис ын музей. Хъӕрӕсейӕгтӕ хӕлорӕй цӕрынц ирӕттимӕ. Къостомӕ рынчынфӕрсӕг куы цыдысты, уӕд сӕ Къосто фӕдзӕхста, хӕлорӕй цӕрут, зӕгъгӕ. Ирӕттӕн та йӕ фӕдзӕхст уыд: Мӕ адӕм кӕрӕдзи уарзгӕ цӕрут. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы, Лӕджы ӕмбӕрц ӕруары мит. Ӕфцӕгӕй коммӕ уадзы назы, Ихы доныл саразы йӕ хид. Ӕхсӕвӕн нӕм кӕрон нӕ вӕййы, Тӕхудиаг кӕм нӕ у сӕрд. Сӕнар кӕмӕ нӕй, уый ныссӕйы, Цырагъ нӕм чи судзы фӕсхӕрд. Къостайы алы ирон фыссӕг дӕр йӕ ахуыргӕнӕгыл нымайы Къостайы сфӕлдыстадыл ахуыр кӕнынц ӕмӕ дарддӕр кӕнынц йӕ фӕндӕгтӕ. Уыйхыгъд Къостайы сфӕлдыстадон бынтӕ, афтӕ ма ууыл фыст уацмыстӕ сӕхимӕ лвасынц ӕмӕ хъуыдыты фтауынц фӕстагӕтты. Къоста ӕрмӕст стыр поэт нӕ уыди, фӕлӕ уыдис ахӕм стыр адӕймаг дӕр, стыр гуманон адӕймаг уыдис. Ӕмӕ ма ноджы иу хабар и, ныртӕккӕ нывгӕнджытӕ фӕдзурынц, ирон нывкӕнынады бындурвӕрӕг уыдис Тугъанты Махарбег. Мӕ сын афтӕ куы зӕгъай, Тугъанты Махарбег хъуыдытӕн дӕр уыди, уӕд сӕ нӕ фӕуырны, уымӕн ӕмӕ кӕсгӕ нӕ кӕнынц. Тугъанты Махарбег Къостайыл ныффыста дзӕбӕх тынг хорз зонадон куысттӕ ӕмӕ алы ран дӕр хоны ирон нывкӕнынады бындурвӕрӕг. Уымӕн ӕмӕ Къоста уыди цӕгӕйдӕр стыр нывгӕнӕг. Смирнов дыл нӕ уыди гимназӕн куы ныууадзын кодта ӕмӕ уый ныхасмӕ гӕсгӕ куы ацыдис Бетъырбухмӕ ӕмӕ уым нывгӕнӕн академи куы райдыдта ахуыр кӕнын, уӕд. Ӕмӕ ӕрмӕст уым нӕ уыди ӕрмӕст поэтмӕ, ӕрмӕст прозаик кӕдын Хайтмардзӕ иу радзырдта мӕнӕ баззади ӕрмӕст драматург нӕ уыди, фӕлӕ уыдис, цӕмӕдӕриддӕр-иу йӕ къух бакодта, ахӕм курдиатджын уыди. Мӕ зӕгъӕм, музыкӕйыл дӕр куы ныххӕцыдаид ӕмӕ куыд ӕмбӕлди, афтӕ куы уыдаид, уыцы инструменттӕ, цыма музыкӕтӕ дӕр фыстаид, нӕ афтӕ мӕ кӕсы. Ӕмӕ уыцы лӕгӕн мах йӕ разы стӕм иуылдӕр хӕсджын, цӕмӕй кӕд бынтон ницы, уӕддӕр ын йӕ уацмыстӕ кӕсӕм, йӕ уацмыстӕ йын ахуыр кӕнӕм. Зӕгъӕм, ӕз дыууӕ чиныджы ныффыстон, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕм ӕввахсдӕр нӕ бацыдтӕн, уымӕн ӕмӕ Къостайы абон дӕр ын йӕ уацмыстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕма рафӕлгъуыдта. Къоста у иунӕг ӕмӕ ӕвӕлхатт. Канд йе сфӕлдыстадӕй нӕ, Фӕлӕ йӕ тохы мидис ӕмӕ йӕ адӕймагон миниуджытӕй Къоста дзырдта бирӕ ахсджиаг темӕтыл. Уый сидтис ирон адӕмы ивддзинадмӕ ӕмӕ канд ирон нӕ, фӕлӕ ӕппӕт адӕмы, уымӕн ӕмӕ уыдис альтруист. Уый уынӕм йе мдзӕвгӕйы Цӕйут ӕфсымӕртау раттӕм нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Къоста сиды хӕларад ӕмӕ уарзондзинадмӕ, сиды Уастырджимӕ, фыййаумӕ, исчимӕ. Хеуастырджи ракӕс, цӕмӕй нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. Ракӕс-ма, ракӕс нӕ фыййау нӕ фӕстӕ, иумӕ нӕ рамбырд кӕн арфӕйы дзырд. Хемардзӕй исчи, бынтон сӕфт кӕнӕм. Ацы фӕлгӕнцты хуызы Уастырджи фыййау ӕмӕ исчийы ӕруаджы поэт сидӕн сиды фидӕны ахӕм раздзогмӕ, чи сӕ ӕрбамбырд кӕна мӕгуыр адӕмы, сӕ иумиаг тохы идея ӕмӕ идеалтыл сӕ чи фӕцалх кӕна, раст фӕндагыл сӕ чи цардӕуа. Къостайыл дзурӕн ис ӕгӕрон бирӕ, дзургӕ дӕр ыл кӕнынц, кӕнӕм ӕмӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ мын бар раттут ӕмӕ уын йе мдзӕвгӕтӕй бакӕсон ӕз дӕр. Стӕй та Къостайыл мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ. Зонын, зонын, ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут, бавӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у, рухсаг, зӕгъдзыстут, ницӕмӕн уал уыд дӕ цард. Зонын, ӕргӕвддзыстут хисты, мардыл ма чи дары ком. Алчи ӕфсӕстӕй мӕ хисты ссардзӕн арахъӕй мӕ ном. Иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд, уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал зондзӕн мӕ цырт. Фӕззыгон Нары хъӕу ныррухс и, зӕрин хур хӕхты сӕрмӕ скаст. Йӕ мидбыл дунемӕ фӕхудти, фӕрныгад Ирдзыхъмӕ фӕраст. Мылазон тар мигътӕ уӕларвыл сӕццӕйӕ апырх сты ӕваст. Фӕзынд Къоста нӕрӕмон, Ирыл хӕларад байтыдта мӕ уарзт. Цырагъдарӕй Къоста фӕхаттӕ, хӕрам фыдӕхыл-иу фӕкалдтӕ, фӕлӕ нӕ састӕ, кодтай тох, нӕ баййафдзынӕ махӕй рох. Фӕндыдис мӕ дӕуыл ныззарын, фӕлӕ дӕ аккаг дзырд кӕм арын. Сӕууон хурау уыди дӕ райгуырд, дӕ амӕлӕт та хурныгуылд. Бузныг. Надо, наверное, всю жизнь учить Коста, изучать его, чтобы приподняться и дойти до той вершины, на которой он стоит. Этот великий наш художник, писатель, мастер художественного слова. И очень приятно, что в, нашей, в нашем университете сложилась такая замечательная традиция благодаря Гацеру Гавриловичу и всей кафедре осетинской литературы. Я хочу вас поблагодарить за это. Сложилась такая традиция, и независимо от того, это юбилей или нет, каждый год мы вспоминаем Коста, выступают студенты. Молодцы, сегодня студенты выступали с такими замечательными докладами. Спасибо вам. И спасибо вашим руководителям, потому что эти доклады, наверное, выполнены под руководством ваших замечательных преподавателей. Къоста йӕ фӕрцы Ирыстон дунейыл зындгонд у, уымӕн ӕмӕ Къостайӕн ахӕм кад уыдис, ахӕм кадрыл хӕст уыдис, ӕмӕ дунейы адӕм кӕддӕриддӕр агурынц ахӕм адӕмыхатт. Мӕ кӕй нӕ хъӕуы Къостайы хуызӕн адӕймаджы, Къостайы хуызӕн лӕджы цы адӕмыхатт радты, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чысыл наци нӕу. Мах бӕрцӕй цъус стӕм, фӕлӕ ӕгъдауӕй, зондӕй, ахуырадӕй. Ирыстон, ирон адӕм бӕрзонд сты. Уый мӕнӕ куыд фӕзӕгъын байдайынц, лӕгӕн, дам, йӕхион йӕ цӕсты гад вӕййы. Фӕлӕ ма акӕсӕм дуне адӕммӕ. Къостайы кой чи кӕны, Къостай афтӕ кӕй зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уый раттӕг чи уыди? Уый раттӕг уыдис ирон адӕм. Ӕмӕ ирон адӕм кӕддӕриддӕр уыцы кад хъахъхъӕндзысты, ӕмӕ Къоста кӕддӕриддӕр уыдзӕнис махмӕ кадджын. Йӕ рӕстӕджы Къоста советон дуджы карзы уыдис нымад куыд буржуазон, националистон фыссӕг, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ, уӕхӕдӕг зонут, уӕд иуылдӕр системӕ уыди паддзахады къухы, ӕмӕ бар нӕ лӕвӕрдтой уыдон системӕйы ныхмӕ ныхас чи кӕна, ахӕм. Къостайӕн та йе сфӕлдыстад иуылдӕр ӕвӕрд у мӕгуыр адӕмы сӕрыл ӕмӕ уыцы системӕйы ныхмӕ. Уымӕ гӕсгӕ уыдис сӕ удхӕссӕг. Абон йӕ бынат ӕрцахста, уӕхӕдӕг ӕй зонут, мӕхӕдӕг ӕрӕджы университеты ректор Тедеты Вадим цы делегаци уыдис Лабӕйы, уыцы сконды уыдтӕн ӕмӕ мӕхи цӕстӕй федтон, уыцы ран Къостайӕн адӕмы хсӕн цы кад ис, уый. Къостайы уарзынц тынг бирӕ, скъолайы директор ныртӕккӕ дӕр уӕртӕ Тыбылты Аннӕ йӕ доклады цы Хъуылаты Чермены кой скодта, уый лӕппу Хъуылаты Борис. Ӕмӕ ма ракодта уӕды президент Эдуард Джабевичы кой дӕр, фӕлӕ нын ерынтӕккӕ сӕхӕдӕг бафидар кодтой мӕ абоны президент Гаглойты Алан дӕр сын егъау ӕххуыс бакодта материалон ӕгъдауӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Лабӕ историон хъӕу у, нӕ ирон адӕмы историон хъӕу. Дыууынӕм азы мӕнӕ Хуссар Иры Джугъелийы ӕфсӕдтӕ меньшевикон хицауады фӕндонимӕ цъыбыртты сыгъд куы бакодтой, Лобӕйы хъӕу дӕр афтӕ ӕрцыдис цъыбыртты сыгъд. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ уым та сцырын ис уыцы рӕстӕджы урсгвардионты тох. Ӕмӕ ацы Лобӕйы 164 офицеры кӕй уыди паддзахы ӕфсадӕй, уый тыххӕй хъӕу цъыбыртты сыгъд бакодтой, урсгвардионты хъӕуылӕй банымадтой. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ногӕй ӕндидзыдта. Афтӕ дзурӕм, цыма Къоста Хуссар Ирыстоны никуы уыдис. Мӕ ӕз раджы донӕй дӕсмӕ 20 азы размӕ хӕрдыгон иу зӕронд сылгоймагӕй ныффыстон, Къоста, дам, сцалцӕг кодта, мидӕгӕй, дам, сныв кодта, дӕлӕ банджы дӕллаг фӕрсты цывыг цӕуы. Уым куы ӕвӕд уым ис йӕ зӕронд аргъуаны тынг зӕронд бӕлӕстӕй нал зыны фондзуӕладзыг хӕдзары рази. Ӕмӕ, дам, уый сныв кодта Къоста, мӕ фыд, дам-иу ӕй дзырдта, ӕмӕ, дам-иу ӕхсӕв уыди махмӕ. Уыцы ус нӕ зоны, ма удгас у нӕу, фӕлӕ баззади афтӕ уыцы мысинӕгтӕ. Фысгӕ ныккодтон, фӕлӕ кӕмдӕр архивы лӕууын, йӕ бацагурын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн уымӕ хъуыддаг. Мӕ бӕлвырд кодта, кӕй уыди Къоста Хуссар Ирыстоны. Кӕстӕр фӕлтӕртӕ ӕнусты сӕрты ӕнӕзивӕг ахуыр кӕнынц Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстад, иртасынц ын йе сфӕлдыстады алы фадыг дӕр.